Ko te rongoa ārai mate te huarahi pai rawa atu kia tiaki i a tātou anō, a tātou whānau, a tātou hapori anō hoki i te mate kōwheori. Ko te rongo ārai mate he whakaako i tō pūnaha awhikiri ki te rongo i ngā mea ka whakaara i ngā māuiui pēnei i ngā huaketo. Ka whakapūmautia hoki ki te pūnaha awhikiri kia tiaki a koe ina tūpono atu koe ki te huaketo motuhenga. Kua hau te rongo o te rongo ārai mate mRNA kōwheori 19 e whakamahia nei i Aotearoa, ka mutu he tino marutau. I mua i te werohanga ōku ki te rongo ārai mate kōwheori, i pirangi ai au ki te whai māramatanga mō tōna āhua. I pātaitia taku tuahine he nēhi ia, ā, anei tāku i ako ai. Ka rere te rongoa ārai mate kōwheori i tō tinana. Ka tukua ētahi tohutohu kia tāruaruatia ētahi mea e kīia nei ko ngā taratara pūmua. Hanga kau ana i te taratara pūmua, ka patua e te rongoa ārai mate, ka mimiti ai. Ka rangona ēnei paku taratara pūmua e tō pūnaha awhikiri, kua hangaia ki te rongoa ārai mate, ka uruparetia. Ka ako te pūnaha awhikiri kua āhukahuka i ngā taratara kia whakaritea ki te pare i te huakete kōwheori 19. Nā reira, haere ake nei, ina tūpono atu tō tinana ki te huaketo kua hipokina ki ēnei taratara, kua mōhio me pēhea te patu. He oranga ngākau te mōhio kāore he huaketo i roto i te rongoā āraimate, ā, e kore rawa koe e pāngia ki te huaketo i tēnei āraimate. Hei wāhanga o taua urupare, ka paku māuiui pea ētahi, ka mamae pea te ringa, ka ānini pea te mahunga, ka paku kirikā pea mō ētahi rā a muri i te werohanga. He māori noa ēnei tohu e tohu ana e mahi tika ana te rongoā āraimate i tana mahi. Me rua rawa ngā tukunga rongoā āraimate ki te katoa, me te 21 rā hoki i waenganui. Ka pēnei kia pai ake ai te tiaki tō tinana kia whai wā ki te hanga i ngā patu riopi me te whakapūmautia o te awhikiri. Ko te mea pai o tēnei rongoā āraimate, ka iti iho te horapa o te kowhiori 19, nā reira ko tāu he āwhina kia marutau tō whānau me tō hapori.